Conas atá do mháthair? Go breá. Pósadh Mam agus Daid nuair a bhíodar beirt 20. Níl sé éasca uirthi glacadh leis go bhfuil sé imithe. Céard é an rud deireanach a dúirt t'athairse liom? Mam. Níl deireadh lenár scéal go fóill, a chroí. Tá sé déanta ag Alan. É tagtha ar ais. Tá do mhamó imithe as a meabhair. Tá sí craiceáilte! Ní srian ceart ar ainmhí é sin agus ní chóir go mbeadh an madra sa suíochán tosaigh. Frank. Frank is ainm dom. Hey Mikey, an bhfuil an madra sin ag múineadh an iománaíochta duit? Spiorad an iománaí is mó a bhí riamh ag an bparóiste seo. Madra fhoireann na hiománaíochta! É seo chugainn é, an traenálaí iomána is fearr sa tír. Cuireann an madra sin dath spíon uirthi de réir mar a fheicimse an scéal. Agus airím go mbíonn sí ag ceannach stéigeacha don mhadra. Tá sé sin speisialta, ceart go leor. Ní Frank a bheadh ar an madra sin. An bhfuil aithne agat ar Frank? Tá, cinnte. Agus ar a bhean chomh maith. Éist. Tá tú cliste, ach tá nithe áirithe sa saol seo nach dtuigeann tú. Níl fhios agat cad a tharlaíonn dúinn tar éis ár mbáis, Alan. Níl fhios ag éinne.